رمضان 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 مرحبا يا رمضان مرحبا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa safiyuhu wa khaliluh khairun nabiyyi ursiluh arsalallahu ilal alamina basyiran wa nadhira. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah bulan yang penuh berkah ini, bulan suci Ramadan yang Allah Subhanahu wa ta'ala melimpahkan rahmatnya di bulan yang mulia ini. Di bulan Ramadan ini diturunkannya Al-Quran, yang mana mukjizat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang paling agung, yang paling besar adalah mukjizatnya Al-Quran. Yang mana mukjizat Al-Quran ini, wahai hadirin, adalah mukjizat yang sampai sekarang kita umatnya merasakannya. Merasakan mukjizat Nabi Muhammad yang terbesar, yaitu Al-Quran. Ketahuilah ikhwani rahimakumullah, hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ada beberapa hal yang mana berkaitan dengan Al-Quran yang memiliki keutamaan. Yang pertama adalah fadluhu muta'alliquhu. Keutamaannya yang pertama adalah yang memiliki kaitan dengan Al-Quran adalah li'amilihi, yaitu orang yang mengamalkan Al-Quran. Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bukan sekedar dibaca, wahai hadirin, tetapi diamalkan apa yang ada di dalam Al-Quran. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan semua wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Quran adalah kunci di dalam kehidupan kita. Maka apabila kita mengamalkan Al-Quran, kita memiliki keutamaan yang sangat besar yang bersanding dengan Al-Quran. Al-Quran ketika dibaca tetapi tidak diamalkan, kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rubba talil Quran yatluh wal Quran yal'anuh. Berapa banyak, enggak sedikit orang yang membaca Al-Quran, tetapi Al-Quran melaknat orang tersebut. Makna melaknat di sini adalah Al-Quran mengatakan, engkau baca aku tetapi engkau enggak pernah mengamalkanku. Itulah yang berkaitan dengan Al-Quran yang memiliki keutamaan. Yang pertama adalah orang yang mengamalkan Al-Quran. Yang kedua, ikhwani rahimakumullah, adalah orang liqari'ihi, bagi orang yang membaca Al-Quran. Orang yang selalu melantunkan Al-Quran. Para aulia, para salihin, mereka gemar membaca Al-Quran. Mereka memiliki derajat yang tinggi di sisi Allah berkat daripada membaca Al-Quran. Suatu saat Al-Imam Ahmad bin Hanbal, beliau mimpi bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mimpi bertemu dengan Allah ini, wahai hadirin, diperbolehkan asalkan tidak mengatakan bagaimana, di mana, dan bagaimana apapun yang ada di dalam mimpinya tersebut. Tidak mensifatkan tempat, waktu, dan lain sebagainya. Itulah diperbolehkan mimpi bertemu dengan Allah. Kemudian Imam Ahmad ketika bermimpi bertemu dengan Allah 99 kali beliau mimpi bertemu dengan Allah. Di dalam hatinya, di dalam batinnya, beliau mengatakan, apabila aku mimpi sekali lagi berjumpa dengan Allah, aku akan mempertanyakan satu pertanyaan. Subhanallah, beliau ketika di malam harinya mimpi bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Di situ Al-Imam Ahmad bin Hanbal bertanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Rabb,
bi ayyi syai'in yataqarrabu ilaikal mutaqarribun. Dengan suatu hal apa seseorang itu bisa engkau dekatkan denganmu ya Allah. Engkau angkat derajat seseorang dekat denganmu ya Allah dengan sesuatu hal apa? Kemudian Allah menjawab, bitilawati kalami ya Ahmad, yaitu dengan membaca kalamku Al-Quran wahai Ahmad. Al-Imam Ahmad bin Hanbal bertanya, bifahmin au bighairi fahmin ya Rabb. Membaca tersebut harus faham tentang Al-Quran atau sekedar dia membaca tetapi tidak tahu maknanya wahai Allah. Bifahmin am bighairi fahmin ya Ahmad. Faham enggak faham, asal dia selalu membaca Al-Quran, maka akan bisa menjadikan dirinya tinggi derajatnya di sisiku, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah yang berkaitan Al-Quran, yang berkaitan dengan Al-Quran yang memiliki keutamaan. Yang berikutnya wahai hadirin, yang berkaitan dengan Al-Quran yang memiliki keutamaan, yaitu lihafidhihi, bagi orang yang menghafalkan Al-Quran. Bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala memuliakan orang yang menghafalkan Al-Quran. Jasadnya pun dijaga oleh Allah. Seperti para nabi, para rasul, para syuhada, jasadnya mereka enggak dilebur, enggak dimakan oleh tanah. Begitu juga orang yang menghafalkan Al-Quran, maka jasadnya dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika di yaumil qiyamah, di hari kiamat, ketika semua manusia dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, di situ ada seseorang dibangkitkan dalam keadaan memakai mahkota. Kemudian satu orang tanya kepada malaikat, wahai malaikat, siapa orang tersebut? Sungguh indah, begitu mulianya ketika dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan memakai mahkota di atas kepalanya. Kemudian malaikat menjawab, wahai fulan, ketahuilah, orang tersebut adalah orang yang memiliki seorang anak di dunia. Dia seorang anak yang penghafal Al-Quran. Bagaimana kata ulama, fakaifa bihafidhihi, dan bagaimana orang yang menghafalkan Al-Qurannya. Orang tuanya pun dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan orang yang menghafalkan Al-Quran wahai hadirin bisa memberikan syafaat kepada keluarganya kelak nanti di yaumil qiyamah. Kemudian keutamaan yang berikutnya, yang keempat, adalah orang yang mau belajar dan juga mengajarkan Al-Quran. Kata baginda Nabi Muhammad SAW, khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baiknya orang di antara kalian adalah orang yang mau belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Lihatlah wahai hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Terkadang kita meremehkan daripada para ustadz yang mengajar ngaji, orang yang mengajar di dalam TPQ, Taman Pendidikan Al-Quran, ataupun yang lainnya. Mereka adalah orang yang berjasa pertama kali di dalam hidup anak-anak kita, yang mengajarkan anak-anak kita membaca Al-Quran. Orang yang mau belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran adalah orang yang memiliki kaitan khusus terhadap Al-Quran. Syekh Yasin Al-Faddani, beliau adalah ulama besar. Tidak belajar kepada beliau kecuali para ustadz, para alim ulama, para kiai, para habaib yang memiliki ilmu yang sangat luas belajar kepada beliau. Nggak ada yang duduk bersama beliau kecuali orang-orang yang memiliki ilmu agama. Beliau, Syekh Yasin Al-Faddani, memiliki rutinitas. Setiap sore beliau mengajarkan kepada anak-anak kecil untuk mengaji Al-Quran. Bagaimana wahai hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, orang yang sudah alim pun ingin mengajarkan Al-Quran karena sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian yang berikutnya, yang kelima, yang memiliki kaitan dengan Al-Quran, yang memiliki kemuliaan adalah orang yang memuliakan Al-Quran. Al-Quran ini adalah kalamullah yang sudah dimuliakan oleh Allah, dijaga oleh Allah. Apabila kita memuliakan Al-Quran, maka kita pun memiliki kaitan khusus terhadap Al-Quran. Ikhwani rahimakumullah,
Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, la yamassuhu illal mutahharun. Tidak ada boleh orang menyentuh Al-Qur'an kecuali adalah orang tersebut sudah berwudu terlebih dahulu. Begitu dimuliakannya Al-Qur'an oleh Allah Subhanahu wa taala. Salasatun nadharuhu ibadah. 3 hal yang mana apabila kita memandangnya maka dihitung ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah memandang Al-Qur'an. Yang terakhir daripada yang berkaitan dengan Al-Qur'an yang memiliki kemuliaan adalah orang yang berobat melalui Al-Qur'an. Dikatakan kalau obat kita pergi ke dokter kemudian kita diberikan resep, itu namanya dawa. Obat yang dari dokter adalah dawa, tetapi Al-Qur'an adalah syifa. Kalau dawa bisa sembuh, bisa enggak wahai hadirin? Kalau kita cocok maka kita sembuh. Tetapi kalau syifa, pasti orang yang berobat melalui Al-Qur'an akan diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang beberapa hal yang memiliki keutamaan yang berkaitan dengan Al-Qur'an. Semoga Allah Subhanahu wa taala beliau memberikan kepada kita hidayah serta taufiknya agar kita terus bisa membaca kalamullah, menjaga kalamullah yang memiliki kaitan khusus dengan Al-Qur'an, dan insya Allah kelak nanti di yaumil qiyamah kita akan diberikan syafaat oleh Al-Qur'an. Amin ya rabbal alamin. مرحبا